الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillah, sigala pujoe geupo teuh Allah nyang ka neubri rahmat nikmat nibak geutanyoe manusia seulaku hamba di ateueh peurmukaan bumoe nyang fana nyoe. Seulaweuet saleuem keu ateueh baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga, al-sahabat beliau nyang ka turut membantu dalam menegakkan agama Allah. Selanjutnya, kepada para tabi'in, meunan cit kepada para ulama, baik ulama yang mutaqaddimin maupun ulama yang mutaakhirin. Hana tuwoe cit kata-kata keuhormatan, keuta'ziman ulôn tuan kepada seluruh jajaran umara yang berlaku di Gampông Manggi nyoe, baik nyan yang berjabat sebagai geuchik, sekdes, tuha peuet, tuha lapan, ketua pemuda, dan lain sebagainya. Dan yang paling mulia, yang paling teristimewa kepada seluruh hadirin yang ka berhadir dalam masjid yang mulia nyoe, meunan cit kepada seluruh jamaah yang neudeungoe suara di mana pun berada. Hana treb ulôn dong siat mantong. Nibak ulôn duek-duek, ulôn teuingat saboh hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, yang mana perawinya tersebut, Bukhari dan Muslim, adalah perawi yang amat sahih di dalam mazhab Asy-Syafi'i. Yang mana hadis apabila geuperawi oleh Bukhari dan Muslim, maka hadis tersebut beutôi-beutôi sahih, hana pat gugat lé. Jadi, teuingat ulôn tuan keu saboh hadis Rasulullah yang berbunyi, "Innama a'malu binniyat, wa innama likulli amra ma nawa." Hana panyang hadis paneuk. Jadi, untuk terjemahan bebas jih, hanya saja segala amalan itu tergantung dengan niat. Dan seseorang tersebut akan mendapatkan amalannya tersebut sesuai dengan niat yang ia niatkan. Meunan tamsilan terjemahan bebas. Meunyoe taboh makna nahwu saraf laén lom. Jadi, nyang jeuet keu reunungan ataupun nyang jeuet keu bahan sebagai tacok iktibar nibak hadis tersebut adalah bék jiôh that tabi gambaran dalam kehidupan sehari-hari itu. Baik nyan dalam keluarga, bermasyarakat bebas, ataupun dalam hal-hal yang lain. Yang mana setiap perbuatan yang geutanyoe laksanakan, di mana pun geutanyoe berada, pasti diawali dengan yang namanya niat. Niat. Meunan cit watée kutika tadong sembahyang, nyang phon that tu niet. Baru takeubi. Meunan cit watée kutika takeuneuk keureuja, ban beungoh tabeudôh éh, takeuneuk jak u blang, takeuneuk jak u ladang, takeuneuk jak u lampôh, bahkan takeuneuk jak u kilang jak muat kayée, diawali dengan niat. Betapa besarnya pengaruh niat tersebut. Jadi, buet nyang tapeubuet dek geutanyoe, baik nyan nyang berupa duniawi ataupun akhirat, nyoe tergantung bagi niat tersebut. Ma'asyiral kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah. Walaupun buet tanyoe deuh buet dunia, contoh tajak keureuja, tajak u blang, tamuat kayèe dan lain sebagainya, ma pat taduek ibadah na, pat jan tateumé meuratéb teuh inan. Tapi deungon seubab na niet, taniet teuh lam até bahwa buet nyang lôn peubuet nyoe untuk lôn mita nafakah keu keuluwarga, keu aneuk, keu peurumoh dan lain sebagainya, maka buet tersebut geunilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Meunan ureuëng chik lôn banmandum, abang-abang lôn, adék-adék lôn nyang dimuliakan oleh Allah. Maka seubeutôi jih hana susah untuk tamita keuridaan Allah Subhanahu wa Taala sesuai dengan hadis Nabi nyoe. Buet nyang tapeubuet nyoe akan tadapati sesuai dengan niat peue nyang geutanyoe niatkan. Meunyoe niet deuh gét, maka hase pun akan gét. Meunyoe niet deuh brok, walaupun tapula pingkui hana tawéh-wéh dalam masjid, teutap ujong-ujong jih hana meureumpok sapeue. Nyang na cit hék pri dong. Ibadah hana. Leubeh gét tajak u blang, leubeh gét tajak u krueng, leubeh gét tajak u kilang. Tapi niet teuh gét, deungon niet untuk tamita raseuki nyang ka geutitipkan meulalui geutanyoe untuk aneuk dan peurumoh teuh. Meunan ayah-ayah lôn, ureuëng-ureuëng chik lôn banmandum nyang dimuliakan oleh Allah. Apalagi nyoe uroe Jumat, uroe Sayyidul Ayyam. Dalam hadis nyang laén, Rasulullah berpesan dalam kitab Tanbihul Ghafilin pada bab Jumaah. Na saboh hadis yang diriwayatkan oleh Abu Lis Samarqandi. Inti daripada hadis tersebut, sebaik-baik hari adalah hari Jumat. Maka perbanyaklah ibadat oleh kalian. Pakon jeuet lagée nyan? Pakon jeuet uroe Jumat nyoe sebaik-baik hari? Pakon han uroe Minggu mantong, uroe libur? Pakon han uroe Sabtu? Dikarenakan bak uroe Jumat nyoe adalah na saboh peristiwa nyang mana Nabi Adam alaihissalam, yakni nenek moyangnya manusia, diciptakan pada hari Jumat. Kemudian wafat tersebut juga pada hari Jumat. Kemudian, lanjut dalam hadis tersebut, bahwa bak uroe Jumat nyoe na terjadi saboh peristiwa, yakni badai, kemudian petir. Maka geupeusan oleh Rasulullah nibak geutanyoe manusia, "Perbanyaklah salat, perbanyaklah amalan, supaya engkau terhindar daripada mara bahaya." Ma'asyiral kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah. Kesimpulan nyang jeuet tacok nibak hadis tersebut, segala amalan geutanyoe nyoe tergantung that deungon niet. Jadi beugét-gét that tapeumeu'en até teuh bak buet. Baik nyan buet beusifat duniawi, apalagi deungon buet nyang bersifat akhirat, contoh sembahyang, seudeukah, dan lain sebagainya, kecuali seulaweuet. Nyang seulaweuet hana peue, kheun ju beh hawa. Dan walaupun ria jeuet cit, klik-klik ju, hana meudaleh, tetap geunilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, uroe Jumat nyoe adalah Sayyidul Ayyam, lagée nyang geukheun muazin. Uroe Jumat nyoe adalah saboh uroe nyang sangat dimuliakan oleh Allah, nyang mana uroe Jumat nyoe bernilai haji bagi ureuëng-ureuëng fakir dan miskin. Nyang meunan. Jadi, cukup sekian nyang jeuet keu bahan renungan bagi ulôn tuan keudroe meunan cit. Semoga bagi seluruh jamaah, pat na kureueng ulôn lakée meuáh, mungkin leubeh nyan ateueh keusalahan ulôn tuan keudroe. Mari tatamong dalam dua rukun al-khutbah. Neusimak, apabila na salah, maka tulông neugantoe supaya Jumat geutanyoe nak sah di sisi Allah Subhanahu wa Taala. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، ولذكر الله أكبر.